Fakta menarik tentang burung pipit. Burung pipit, si kecil lincah yang sering kita lihat di sawah atau pekarangan. Tapi, tahukah kamu fakta unik tentang mereka? Burung pipit adalah hewan sosial yang suka hidup berkelompok. Mereka sering terbang bersama untuk mencari makan dan menghindari predator. Makanan favorit burung pipit adalah biji-bijian dan serangga kecil. Itulah sebabnya mereka sering terlihat di ladang padi. Mereka juga pembuat sarang yang hebat. Dengan ranting dan daun kering, mereka membangun rumah mungil yang nyaman. Selain itu, kicauan burung pipit yang ceria bisa membuat pagi lebih menyenangkan. Jangan lupa like dan subscribe untuk fakta menarik lainnya.